Allô? Azul. Azul a mmi. Aniwa? A yemma-k. Sani truḥ? S axxam n tdelsa. La maison de la culture. Truḥ ad terr tajmilt i Muḥya. Ay, tessen Muḥya? Tesɛiḍ kra n numéro ɣer s-ssawleɣ? Ihi, ɣur-k ceggeɛ-iyi-t-id a mmi. Hani affici-d numéro-inu, yeɛni-k. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Ruḥ a mmi s lehna-k. Ruḥ. Nuna truḥ ad terr tajmilt i Muḥya, nekkini qqimeɣ dagi kemmini, yah. Hani ceggeɛ. Tekker kan fell-as. Allô? Anda? Tettakka deg winat i truḥeḍ ad terreḍ tajmilt i Muḥya. Ana yelli steɛṛfeɣ yes-m. Teddiḍ le comité. Xedmen akkagi. Ẓriɣ. Ma kul l'exposition merra f ayen i yexdem. Ilul deg 1954. Yeɣra di Alger, di l'université. Ma k-id-qqareḍ akkagini, di tesdawit. Ɛad iruḥ ɣer Fransa, les années 70. Yexdem, dinni i yekcem le groupe-nni d'études berbères, akk merra yebda yeqqar ɣef leqdic n Mulud Mɛemmri, sakin yebda leqdic. Yebda leqdic-is, agi. Acu-t? Yexdem isefra, aṭas, aṭas i yexdem, isem-is, aṭas i yecnan isefra-ines. Ideflawen, Malika Dumran. Ferḥat Imaziɣen Imula, i ddeqs. Yexdem. L'adaptation, adaptateur. Meḥsub aṭas n leqdic aberrani yettwassnen d'ailleurs, hein, i d-yerra s teqbaylit. Hein? Dɣa Si Pertuf-agi d-teqqareḍ akkagini, deg yiwen urumi. Acu-t? La, ha, mačči Louis XIV, xti. Ameddakel-is, Louis XIV d lerwa. Wagi isem-is Molière, yekteb-itt Tartuffe. Yak. Kra n wergaz akka yekteb ɣef kra n wergaz d ameskadab u d axeddaɛ. Ixeddem n'importe quoi bac kan ad yaweḍ ad yessaweḍ akk ar lebɣi-s. Finalement, kecfen-t akk merra. Acu nniḍen? Tin, Muḥend Uceɛban. Acu n Muḥend Uceɛban-nni fi xeddmeḍ isefra zik? Tecfiḍ neɛceq akk deg-s merra. Di d-yeggra. Tenna-yam tinna, isem-is Lǧazira. Mmugreɣ-tt-id yumayen-agi deg winat deg umarci. Tenna-yam atan di tmura-nni n Waɛraben, yuɣ taɛrabt. Yuɣal d akummerṣu f yiman-is. Yeznuzuy fruits et légumes. Allah ibarek. Susem kan a Si Muḥend. Akken ara tɛad yessi. Anef-as. Ay, ad nuɣal ar Muḥend Uceɛban-agi n Muḥya. Yewwi-tt-id ar yiwen umaru akkenni, d acinwa. Isem-is Le Ressuscité s trumit, meḥsub win d-yeḥyan si lmeytin. Ddeqs. Tinna am win yettraǧun Rebbi. En attendant Godot, yewwi-tt-id ar yiwen n l'Irlandais akkenni, isem-is Samuel Beckett. La Jarre, tacfalit, d ṣṣeḥ. Anta. Tura, ccɣel-agi, l'adaptation, mačči kan ur teqqim ara di la traduction-nni kan, ad d-yerr, meḥsub di tmeslayt ar tayeḍ. Leqdic iweɛren, en fait, i yeḥwaǧen lweqt. Yettma d asnulfu en lui-même. Xaṭer ilaq ad d-yerr aussi timsal akken ara sɛunt le sens neɣ azal di la culture-nneɣ, di tadelsa-nneɣ, taqbaylit, yisem aqbayli neɣ amaziɣ, ma yesla i l'adaptation-agi-ni, il va s'y reconnaître. Ih, ih. Wagi d leqdic, ih. I ddeqs, ih. Malheureusement, aṭas ur t-nessin ara, même di tmeẓyin-agi-nneɣ, ilaq ad bdun ad ttintéressé-n akkagi, ih. Ad ilin wid ay ikemmlen deg ubrid-is, ih. Akken ad snernin akk tamusni taqbaylit, ad tili tmeslayt-nneɣ ad tennerni, ad nekcem les domaines nniḍen, ih. Ana yelli steɛṛfeɣ yes-m. Yiwwas kan ama sliɣ yes-m tuɣaleḍ d tanaẓurt tameqqrant, ih. Ncallah, ih. Ih, tajmilt lɛali i s-terram dinna. Aql-i ferḥeɣ, ih. Amer ufiɣ dinna ara iliɣ. Ana am-d-iniɣ. Ihi tajmilt tameqqrant i Muḥya. Ncallah ur ntettu ara isem-is, mačči kan d isem-is, mais isem-is d ameqqran. Ayen d-iǧǧa kter. Ih. Ih, akkagini. Tesserɣeḍ acekkuḥ-iw. S wacu? Tceɛleḍ tacemmaɛt. Anef-as pour la bonne cause. Ers ɣef yiman-im la perruque, ers tafunart, ih, normal, ad terseḍ amendil, maɛlic. Ih, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-am, ih, anda kem-id-yettnaɣ Muḥend, ih, tesɛiḍ lḥeqq. Ih, akka gar tikkelt nniḍen. Xdem-iyi-d merra les vidéos dinna, les photos, ceyyeɛ-iyi-tent-id, yak, ɣur-m ad tettuḍ. Ih, akkagi. Allez, kem-in-ssuduneɣ, bisous.